Республика хыпарӗсемпе Чӑваш Ен наци телевидени паллаштарать. Студире Олеся Русакова, сывлӑх сунатӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Чӑваш Ен наци радиовӗн ҫуралнӑ кунӗ умӗн республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев радиожурналистсен ыйтӑвӗсене хуравларӗ. Коллектива кӑмӑллӑ передачӑсем хатӗрлеме хавхалану сунчӗ. Шупашкарти ача сачӗсене ҫӳрекенсем чӑваш чӗлхи кунне хулари Пушкин ячӗллӗ вулавӑшра уявларӗҫ. Юлия Силэм писательпе тӗл пулчӗҫ. Пӗтӗм тӗнчери черетлӗ вунсаккӑрмӗш балет фестивалӗ Шупашкарта 1001 каҫ юмахпа уҫӑлчӗ. Ӑна Чӑваш Енре пӗрремӗш хут 25 ҫул каялла лартнӑ. Культура ҫулталӑкӗ республикӑшӑн пысӑк пӗлтерӗшлӗ. Чӑваш Ен Раҫҫейри чи илемлӗ хуласенчен пӗри. Пирӗн тӑрӑх илӗртӳллӗ ҫутҫанталӑкӗпе, авалхи историйӗпе, сайра тӗл пулакан культурипе ӗҫчен те ырӑ кӑмӑллӑ халӑхпа пуян. Кун пирки республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Мускавра Раҫҫейре культура ҫулталӑкне ирттерес ыйтупа ӗҫлекен йӗркелӳ комитечӗн ларӑвӗнче каланӑ. Культура ҫулталӑкне Раҫҫейре анлӑ паллӑ тӑваҫҫӗ, ҫӗршыври чылай регионта куравсем йӗркелеҫҫӗ, сайра тӗл пулакан киносем кӑтартаҫҫӗ. Паллӑ театрсем гастрольсене ҫӳреҫҫӗ, куракана чи чаплӑ спектакльсемпе паллаштараҫҫӗ. Чӑваш Енре те сахал мар мероприяти йӗркеленӗ. Кун пирки республика Пуҫлӑхӗ Мускавра иртнӗ ларура каласа панӑ. Эпӗ тухса калаҫрӑм, каласа патӑм, эпир мӗнле халӑх пуянлӑхне усӑ курса малашне ҫамрӑксене вӗрентсе ӑс-хакӑл парса ҫак халӑх пуянлӑхне малалла сарса пырасси пирки. Пирӗн Чӑваш Республики кӑтартӑвӗсем танлаштарса пӑхсассӑн чӑнахах та питӗ лайӑх, питӗ вӑйлӑ пулӑмсем пур. Ҫавсене ҫухатмасӑр пирӗн малалла аталантарасси ҫинчен хытӑрах шутламалла. Чӑваш Енре кӑҫал 150 000 ытла мероприяти иртмелле. Вӗсене чи ҫӳллӗ шайра йӗркелеме палӑртнӑ. Унсӑр пуҫне культура ҫурчӗсене юсама шутлаҫҫӗ. Тӗллеве пурнӑҫлама сахал мар укҫа уйӑрӗҫ. Пукане театрӗ ӗнтӗ реконструкци ӗҫӗсем малалла пырӗҫ. Унтан филармони ҫуртӗнче ун пирки эпир тахҫанах каланӑччӗ. Вӑл ӗҫсене эпир кӑҫал пуҫлатпӑр. Унтан тепӗр пысӑк пӗлтерӗшлӗ вӑл объект, ҫурт, вӑл оперӑпа балет театрӗ. Ку вӑл республика учрежденийӗсем ҫинчен калас пулсассӑн. Паллах ӗнтӗ, кунта ялти культура учрежденийӗсем ҫинчен те каламалла. Вӑл ӗҫ пирӗн республикӑра кал-кал пулса пырать. Паянхи кун тӗлне пирӗн республикӑра 159 культура учрежденийӗсене тӗпрен ҫӗнетсе юсаса ҫӗнетнӗ. Кӑҫал эпир тепӗр 25 культура учрежденине юсама палӑртса хунӑ. Ҫавӑн пекех культура ӗҫченӗсене, пултарулӑх коллективӗсене пулӑшма, вӗсен професси ӑсталӑхне ӳстерме шутлаҫҫӗ. Искусствӑн тата культурӑн паллӑ деятелӗсен юбилейӗсене халалласа тӗрлӗ мероприяти йӗркелӗҫ. Республикӑри вулавӑшсемпе музейсем те тулли хӑватпа ӗҫлӗҫ. Вӗсем ҫавра сӗтелсемпе семинарсем, конференцисем тата акцисем ирттерӗҫ. Министрсен Кабинечӗн ларӑвӗнче кун йӗркине кӗнӗ 26 ыйтӑва пӑхса тухрӗҫ. Ытларах ӗҫлӗ ыйтусем пулчӗҫ. Вӗсенчен чылайӑшне республикӑн Патшалӑх Канашӗн черетлӗ сессийӗнче сӳтсе явӗҫ. Калаҫӑва пуҫланӑ май республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Чӑваш Енри экономика пӗр тикӗс те ӳсӗмлӗн аталанса пынине палӑртрӗ. Кӑҫал республикӑн строительствӑри ӗҫ калӑпӑшӗ 109, ваккӑн суту-илӳ 102% таран ӳснӗ. Бюджет тытӑмӗнчи ӗҫпе тивӗҫтерекен хуҫа шалӑва уйӑхсерен Раҫҫей Президенчӗн указӗпе килӗшӳллӗн тӳлет. Ӳсӗм 111 процентпа танлашнӑ. Ку пӗлтӗрхи кӑтартусенчен пысӑкрах. Михаил Игнатьев ытларах тимлӗх ялта пурӑнакансене уйӑрмалли пирки аса илтерчӗ. Ял хуҫалӑхӗпе илес пулсассӑн республикӑра ака-суха ӗҫӗсем пуҫланнӑ. Лайӑх аталанса каяйман хуҫалӑхсене йӗркене кӗртмеллине те палӑртрӗ Михаил Игнатьев. Вӗсемпе ҫирӗп ӗҫлесе тухӑҫлӑ ӗҫлекен хуҫалӑхсен шутне кӗртме тӑрӑшмалла терӗ. Ялти халӑха хӑтлӑ пурӑнма пӗтӗм майсем туса парас тӗлӗшпе тивӗҫлӗ укҫа-тенкӗ уйӑрнине те палӑртса хӑварчӗ. Ку ыйту тавра ака уйӑхӗн 21-мӗшӗнче Мускав хулинче Федерацин патшалӑх канашӗ йӗркелесе ирттернӗ анлӑ ларура та калаҫнӑ. Унта демографи политикипе приоритетлӑ наци проекчӗ еплерех пурнӑҫланса пынине тишкернӗ. Раҫҫей Президенчӗ Владимир Путин ялта пурӑнакансен пурнӑҫӗ тата та лайӑхрах енне улшӑнасси пирки шантарсах каланӑ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Александр Петров. Паян Чӑваш наци телерадиокомпанийӗнче республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев пулса курчӗ. Наци радиовӗн кӑларӑмне хутшӑнчӗ вӑл, журналистсен ыйтӑвӗсене хуравларӗ. Чӑваш Енри лару-тӑрупа тата умри тӗллевсемпе паллаштарчӗ. Ака уйӑхӗн 25-мӗшӗнче Чӑваш Ен наци радиовӗн ҫуралнӑ кунӗ. Шӑп 5 ҫул каялла пӗрремӗш хут эфира тухнӑ вӑл. Паян радио республикӑри кашни яла, кашни киле ҫитет. Интернет пулӑшнипе вара чӑваш чӗлхи тӗрлӗ ҫӗршывра янӑрать. Радиора тӑрӑшакансем пурнӑҫри чылай ыйтӑва хускатаҫҫӗ. Кӑларӑмсем кӑсӑклӑ пулччӑр тесе пур жанрпа та усӑ кураҫҫӗ. Михаил Игнатьев журналистсене ҫитес уявпа саламларӗ. Интереслӗ передачӑсем хатӗрлеме вӑй-хал тата хавхалану сунчӗ. Хӑй те радио кӑларӑмӗсемпе кӑмӑлласах паллашни пирки пӗлтерчӗ. Машининче ҫӳренӗ чухне яланах вӑхӑт тупатпӑр, мӗншӗн тесессӗн вӑхӑт пур итлемешкӗн. Чӑнахах та паянхи куна пӗтӗм Чӑваш Республики территорийӗнче чӑваш хыпарӗсем, чӑваш сасси, чӑваш калаҫӑвӗ илтӗнет, передачӑсем качество енчен илес пулсассӑн, пахалӑх енчен илес пулсассӑн япӑх мар. Ҫавӑнпа та пирӗн влаҫ органӗсен малалла ҫак пулӑма пӗчӗклетсе пымалла мар, анлӑлатса, пысӑклатса, пахалӑхне лайӑхлатса пымалла. Радио ытти информаци хатӗрӗсенчен чылай уйрӑлса тӑрать. Хаҫатра статьяна ӑнланмарӑн пулсан ӑна тепӗр хут вуласа тухма пулать. Телекураври сюжета видео уҫӑмлатать. Радиора вара шухӑша сӑмахпа ҫитермелле, кӗске вӑхӑтра ӑнлантармалла тата ҫынна шухӑша яма пултармалла. Чӑваш наци радиора ӗҫлекенсем ҫакна шута илсе тӑрӑшаҫҫӗ. Итлекене малашне те ҫӗнӗ проектсемпе тӗлӗнтерме тата хаваслантарма шантараҫҫӗ вӗсем. Раҫҫей Правительстви Чӑваш Енре физкультурӑпа спорта аталантарма 334 миллион ҫурӑ тенкӗ уйӑрма йышӑннӑ. Укҫа федерацин 2015-мӗш ҫулчченхи тӗллевлӗ программипе килӗшӳллӗн килӗ. Дмитрий Медведев алӑ пусса ҫирӗплетнӗ хушупа строительство объекчӗсем тумашкӑн укҫа-тенкӗ Чӑваш Республикисӗр пуҫне тата 51 региона куҫараҫҫӗ. Пурӗ 5 миллиард тенкӗ яхӑнах. Спортпа физкультурӑна аталантарма чи нумай укҫа илекенни Чӑваш Республики. Ӑна 334 миллион ҫурӑ тенкӗ тивет. Кӑшт сахалрах Тамбов облаҫӗ тата Карачаево-Черкесси илеҫҫӗ. Чӑвашра федераци хыснинчи укҫапа Шупашкарта пӑр керменне туса пӗтересшӗн. Велоспортпа биатлон центрӗсем ҫӗклеме пуҫласшӑн, Олимпийский стадиона юсасшӑн. Республикӑра иммунизаци эрни пырать. Ака уйӑхӗн 20-мӗшӗнчен тытӑнса 26-мӗшӗччен ачасене халӑхӑн хӳтлӗхсӗр сийӗсене тата мигрантсене прививка тӑваҫҫӗ. Акци вӑхӑтӗнче ҫавӑн пекех медиксем халӑх хушшинче ӑнлантару ӗҫӗсем ирттерӗҫ. Паян Раҫҫейре пурӑнакансем тӳлевсӗр майпа 11 инфекци чирӗнчен прививка тутармашкӑн пултараҫҫӗ. Кӑҫал ҫав списока пневмококк инфекцине, ҫитес ҫултан вара шатра чирне кӗртеҫҫӗ. Шурӑ халатлисем каланӑ тӑрӑх, юлашки ҫулсенче ерекен чир-чӗрпе нушалакансен йышӗ чакнӑ. Иммунизацие анлӑ ирттернин усси куҫкӗрет. Калӑпӑр, Чӑваш Республикинче темиҫе ҫул ӗнтӗ хӗрлӗ шатра чирне пӗрре те тупса палӑртман. Сывлӑх сыхлав министерстви ҫирӗплетнӗ тӑрӑх, енчен те халӑхӑн 95 процентне прививка тӑваҫҫӗ пулсан, пире нимӗнле эпидеми те хӑрушӑ мар. Ака уйӑхӗн 25-мӗшӗнче чӑвашсем пурӑнакан пӗтӗм тӗнчери хулапа ялта Пӗтӗм чӑваш диктанчӗ акци иртет. Хальхи вӑхӑтра йӗркелӳ ӗҫӗсем пыраҫҫӗ. Акцие икӗ майпа хутшӑнма пулать. Пӗрремӗшӗнчен, диктанта Иван Яковлев ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх педагогика университечӗн чӑваш филологи факультетӗнче ҫырма пулать. Тӗрӗс ҫырма пӗлнине тӗрӗслемешкӗн Чӑваш Республикин вӗрентӳ институтӗнче те май пур. Диктанта хутшӑнма тепӗр мелпе те май пур. Хӑйсем пурӑнакан вырӑнта хутшӑнма кӑмӑл тӑвакансем диктант текстне 13 сехетре Чӑваш наци радиовӗн 105 FM тата 72 41 УКВ хумӗсем ҫинче, Чӑваш наци телевиденийӗн официаллӑ сайтӗнче 3W пӑнчӑ НТРК 21 пӑнчӑ ру тӳрӗ эфирта итлеме пултараҫҫӗ. Эфирта диктант текстне вулаканӗ Шупашкарти виҫҫӗмӗш лицейра чӑваш чӗлхине вӗрентекен Лидия Кузьмина. Уйрӑмлӑх пур паллах. Ачасене вуланӑ чухне эпӗ ҫыракана хам куҫпа куратӑп, вӗсем мӗнле ӗлкӗрсе пынине пӗлме пултаратӑп. Радиопа та, телевиденипе те ку енчен кӑштах йывӑрлӑх пур. О, э, ӳ, ҫ ҫавсене пӑтраштаракансем пур тет. Ҫемҫелӗх паллипе хытӑлӑх палли хытӑлӑх палли мар-ха, ҫемҫелӗх паллине тӗрӗс лартма пӗлмеҫҫӗ. Икӗ хупӑ сасӑ юнашар тӑнине тӗрӗс палӑртмаҫҫӗ тет. Ну, чарӑну паллисем, паллах, йывӑрлӑх пур унта чарӑну паллисем лартассипе. Шкула ҫӳрекенсемпе пӗр танах ача сачӗсенчисем те, уйрӑмах кӗнеке вулама юратакансем чӑваш чӗлхи кунне кӗтеҫҫӗ. Шупашкарти Пушкин ячӗллӗ ҫемье вулавӗн центрӗнче паян Тӑван чӗлхен таса тумламӗ ятпа фольклор уявӗ иртрӗ. 1, 2, 3. 3-4 пирӗн вӑйлӑ пулмалла, 5, 6, 7, 8 физзарядка тумалла. Сӑвӑ вуласа Шупашкарти 50-59-мӗш ача сачӗсене ҫӳрекенсем ҫемье вулавӗн центрӗнче вӑхӑта хаваслӑ та усӑллӑ ирттереҫҫӗ. Галина Никандрова воспитатель вӗсене пӗчӗкренех тӑван халӑх юрри-ташшине юратма, хисеплеме вӗрентет. Чӑваш литература анинче нумай ҫул ырми-канми тӑрӑшакан Юлия Зилинпа тӗл пулни те вӗсен асне кӗрсе юлӗ. Ӑна ачасем шыв сыпнӑ пек итлерӗҫ. Ҫыравҫӑ библиотекӑна кӗнеке парнелерӗ. Хальхи пурнӑҫра, наверное, пурте калаҫ, что ачасем вуламаҫ тесе, но эпир шутлатпӑр, что пирӗн ачасем вулаҫ, пирӗн патне библиотекӑна ҫӳреҫ, час-часах чӑваш кӗнекисене те илеҫ. Чӑваш кӗнекисем халь тухаҫ питӗ хитре. Ачасем те парӑмра юлмарӗҫ. Чӑваш чӗлхи кунӗ тӗлне вӗсем тӗплӗ хатӗрленнӗ. Шупашкар, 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 юрату телее ҫавраса, маншӑн эсӗ чи чаплӑ хула, Шупашкар. Регина Кубайкина, Андрей Спиридонов, Республика. Шупашкарта Пӗтӗм тӗнчери 18-мӗш балет фестивалӗ малалла пырать. Паян куракансем Адольф Аданӑн «Карсар» хайлавӗпе паллашма пултараҫҫӗ. Ӑна Эрик Сапаев ячӗллӗ Мари патшалӑх оперӑпа балет театрӗ лартнӑ. Пӗтӗм тӗнчери черетлӗ 18-мӗш балет фестивалӗ 1001 каҫ премьерӑпа уҫӑлчӗ. Ӑна Чӑваш Енре пӗрремӗш хут 25 ҫул каялла лартнӑ. Тӗп сӑнара Санкт-Петербург артисчӗ Давид Авдыш калӑплать. Балета кӑмӑллакансем ӑна «Мастер» тата «Маргарита» Щелкунчик постановкӑсем тӑрӑх лайӑх пӗлеҫҫӗ. Хӗвел тухӑҫри илемлӗ пикере куракансем Анна Устиновӑна палласа илчӗҫ. Вӑл та Питӗр хулинчен. Инҫетрен килнӗ хӑнасем хӑйсен чун хевтине ташӑра пур енлӗн кӑтартрӗҫ. Чӑваш халӑх артисчӗ Айдар Хисмутдинов Шахрияр сӑнарне калӑпларӗ. Шахерезада, Зубейда, Будур илӗртӳллӗ хусканакан пикесене сӑнаса куракан куҫ илмерӗ. Чӑваш Енӗн искусствӑсен тава тивӗҫлӗ деятелӗн Ольга Нестерован оркестрӗ фестиваль каҫне илем кӳчӗ. Балет уявӗ ака уйӑхӗн 26-мӗшӗнче вӗҫленет. Регина Кубайкина, Сергей Рябчиков, Республика. Чӑваш патшалӑх филармонийӗн камера оркестрӗ хӑйӗн пултарулӑх сезонне вӗҫлерӗ. Музыкҫӑсем ятарласа шкул ачисем валли концерт лартса пачӗҫ. Камера оркестрӗ унта вылякансен йышӗпе пысӑках мар, 12 ҫынна яхӑн. Оркестр шӑнӑрӗнче хӗлӗхлӗ инструментсем: сӗрме купӑс, альт, виолончель, контрабас ҫинче вылякансен ансамблӗ. Чӑваш филармонийӗн камера коллективне 1989 ҫулта паллӑ дирижер Валерий Важоров йӗркеленӗ. Авалхипе хальхи классика хайлавӗсене шӑрантаракансен малтанхи йышӗнче Хусанпа Чулхула тата Саратов консерваторийӗсенчен, Шупашкарти музыка училищинчен вӗренсе тухнӑ ӑстасем пулнӑ. Паян коллектива Сергей Григорьев ертсе пырать. Сезона вӗҫленнӗ халалланӑ концерта ветерансем тата хулари шкулсенче вӗренекенсем пуҫтарӑнчӗҫ. Куракансем Бах, Вивальди, Моцарт, Глиер хайланӑ мӑнаҫлӑ произведенисемпе киленчӗҫ. Ҫакӑнпа эпӗ сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр, тепре тӗл пуличчен.